Inuushow aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkut apersugassara, pulaartussara ateqarpoq Kuka Fleischer. Kuka GL-nikuuvoq. Tassa 2012-imiit 15-imut. Taamaalaarluni 15-iminngaanniit qilaatersorneq. Tassami ilinniarnerullugu, aallunerullugu pinikuuaa. Taamaalaarluni aamma inuttat isiginnaartitsinermik ilinniarfiani ilinniarnikuuvoq. Massakkullu namminersortuulluni Aviorut ingerlatarivaa. Tassa aajuna issiavoq. Ornilaassavarput. Qaniat. Hej. Hej. Halløj. Yes. Hej. Taanna. Taali. Uannut. Sanaarsi. Ja, so, taamaammat. Takanna. Takusinnaavasi. Taku. Ui. Ui, imerfilernikuuakkit. Yes. Kuisiinnissaat. Qujan. Taava aamma. Qanoq. Imeraangakkit. Ja. Imatuinnaq soorlu imerneq ajorpatit imerfimminngaanniit. Ja. Tigulaassava. Suu. Taava, yes, milluateqaqqaartarput. Sorleq? Tungujortoq. Uu. Ja. Uanga arpalaarittoq. Sooruna milluateqartarputit? Iluarinerugukku soorlu aamma kingutit paarilluarniarlugit. Sukkullit. Ja. Sukkullartarnermut. Aamma immaqa pappialaariarmat taamaattoq. Aallilaariarlunga. Ja. Uannut ajunngilaq. Taama milluaatikujunnik iserujaattunik peqarama. Taava akimut ersittaramik taava takusarpara. Millusiguma qummut apuussiornersoq piareeqqaleraluni. Aa, naa, taama. Taamaammat una. Ila, pappilaannaq immaqa takusinnaanngeriarti. Piareersimanngitsoorluni. Ja. Kisianni taamaappasittunut uku pappilissat. Ja. Kisianni tassa vindrueqarpoq, clementineqarpoq. Ja. Yes. Mamarisatik aamma. Suu. Ja. Nå, kisianni maannakkut inuunerit eqqarsaatigissagaanni. Soorlu. Qanoq ippit? Namminersorneq sungiukkiartuaarpara taavalu massakkut toqqammavissakka ingerlaterujoorlugit. Ja. Qissisimallunga taavalu pisariaqarpat inunnut sullissisussaagaangama anillunga. Ja. Torrak. Suu. Ja. Taavami kulturi, tassa massakkut ila kulturi. Soorlu kulturimut tunngasunik suliaqarput, soorlu qilaatersorneq, isiginnaartitsineq. Suu. Aamma soorlu qilaasiortarputit. Qanoq kulturi ulluinnarni ilinnut inittutigiva? Imaappoq soqutiginermut aamma inuussutissarsiutigilerlugu pingaartittorujuusarpara inuuniippoq imaluunniit ineriartortitsineq, taavalu tammatsaaliuineq taakku. Peroriartorninni aamma ilaareeramik. Sortaatigut peroriartorneq ilaasat? Soorlu ilaquttakka mersortorujuusarput, isigisarpakka suna pingaartitarineraat, qanoq sunniuteqarpa. Assigiinngitsorpassuit. Immaqalu taamaammat soorlu assassorneq, soorlu qilaasiorneq. Suu. Aamma ingerlattarlugu. Nuann'. Suu. Taava qangali taanna soqutigilerpiuk? Soorlu imatut soorlu kulturimut imaluunniit isiginnaartitsineq. Soorlu meeraaninnik taanna aliikkusersuineq tassaniinnerusarpoq. Taavalu arlaannik ilaquttakka assassoraangamik isiginnaarlugit misiliilaartarnerit. Taakkuunerusarput. Taavami suna peroriartaravit? Suna initunnikuua ilinnut? Aanaakkukka. Taakku initoorujussuunikuupput toqqissimaffigisakka, uangaasinnaallunga nassuiaaqqaartariaqarnata. Ilaa taanna qanilaarneq, asanninneq. Taakkuusorujussuupput. Taavami taakku aanaakkutit eqqarsaatigissagaanni. Qanoq toqqissisimanarnerit eqqaasarpigit? Immaqa soorlu tipaamalugisar-, altså, naamasuusisarpigit imaluunniit soorlu suut eqqaasarpigit aanaakkut eqqaagaangakkit? Namminiusinnaaneq taanna iserfigiuminartuaannarnerat torertorujuk nammineq sorusukkaanni taava aamma ataqqeqatigiinneq taanna. Pingaartitsinera aamma suli taanna pigisarpara, paaseqatigiissinnaaneq isummersoraangamik, siunnersuigaangamik tamakkerpassuit. Ja. Aamma ataqqeqatigiinneq. Qanoruna soorlu ataqqeqatigiinnerumut sunartaa eriaginaq imaluunniit soorlu. Sunartaajuna eqqarsaatigalugu. Soorlu. Ilinniarfiusoq. Taanna imminut ataqqineq. Isummakka imaluunniit malunnartuaannarama ilaa. Pingaartinneqarpunga, ataqqineqarpunga, aamma allat inuit ataqqillugit. Taanna misigissuseq tunnarluni, paaseqatigiissinnaanerlu. Naluara qanoq. Ja, kisianni ja, ilisarnarpoq. Aamma taanna ilaa nammineq imminut ataqqineq, taavalu inuit allat ataqqillugit. Ilaa oqartarput soorlu. Inuit allat ataqqisinnaanngilagut immitsinnut ataqqinngikkuttaaq. Ja. Aamma taakkortai. Immaqalu aamma taanna toqqissisimaneq pilersinnaasoq. Ja. Soorlu. Nalunngikkaanni ataqqininnermut suut iliuutsit eqqarsaatigalugu. Soorlu aamma assersuutigalugu aanaanga Uummannamiittoq suli aamma assigiinngitsunik suliaqartarami, ataatsimoortitsilluni arnaqatigiinni assigiinngitsunik susassaqartitsilluni taanna ataqqeqatigiinneq paaseqatigiissinnaanerlu taanna pigisaramiuk assut takullugu sunniutai nuannersut. Taanna aamma tassaniippasippoq. Ja. Suu. Kaa nuann'. Takusinnaallugu qanoq inunnut sunniuteqartoq. Ja, suu. Taanna aamma ilinnut ataqqinninneq atornerulerluni. Suu, ja. Ja. Taavami soorlu ilaa ulloqartarpugut soorlu taamatut immitsinnut soorlu ataqqilluta imaluunniit angusaqarsuarluta. Taavami uunga pigaanni illuatungaani soorlu immaqa anguniagaqarluni imminut piumassuseqartinnissaq imaluunniit arlaatigut piumassuseqartitsilertuaannarpoq, suugaluarnerpoq. Illit taanna sunaava ilinnut piumassuseqartitsilertartoq? Iterninniillu immaqa eqqarsaat taakku piumaffiginissaq eqqarsaatigalugu taakku pisuupput massakkut piffissami uani. Taava taakku, ja. Soorlu immaqa sinissinnarlu iteraanni ilaanni immaqa makinnaveerlutilluunniit. Ja. Taava kisianni imminut, nå, qanoq iliulerpunga kattorna, imaalioruma. Taava makilluni taava aallartittarput taamaasilluni eqqarsaatimiinnerusarput. Ja. Taava taanna aalajangersimanissaq. Suu. Ilinnut. Ja. Suu. Torrak. Mamarisa. Ka imeqqinnissani soorlu anisoqassappat. Aap. Isigeqqissaaq. Ja. Taava assinik takusilaarnikuuvugut. Aap. Illit assiutitsit. Aap. Illit. Illit pitsat. Okay. Taava aana. Facebookimi ikkunnikuusat. Ja. September 9, 2020. Suu. Ammerisut. Soorlu. Ammeruni sumut atugassat? Tassa qilaasiorninnut isitaliussassaq Tuttup amia. Suu. Taava naqqani tamaasuliarisarpiuk? Ja. Suu, tigunerani nammineq naammassinissaata tungaanut. Suminngaanniit taava pisarpiuk una Tuttup amia? Soorlu tuttunniarfissanngorpat apersuisarpunga, taavalu takusaqaruma, amermik peqarpit? Ja, apersoqattaarninni taanna. Ja. Suu. Taava ilissinni una altaaniarpasilluni. Suu, ja. Ilissinni taasuliarisarpigit? Imaluunniit ammerivit imaluunniit sumiittaa? Uagutsinnut nammineq nerusarpunga. Taanna aamma angorusuppara ila suliaqarsinnaaneq allami aamma. Ja, sannavikkuinnaq tassami. Immikkut assassorfissaq. Ja, suu. Torrak. Amii taava uku meqquit taava qanoq piiartarpigit? Qaqorsaatit assigiinngitsuupput, atornerusartakkakka aalajangersimasut. Taava kinisimatillugit, kinisimareernermik piiaqqaqattaarlugu taamaasilluni amii. Amiinnanngorpoq. Meqquit. Ja. Meqquit piiarluariarlutik amiinnanngortarput. Suu. Imatut soorlu erisaruusaarnak. Ja. Suu. Naamik. Imaluunniit qanormaa nujaajarnagu. Ja, naa. Taamaattoqartoq. Eqqumiilaartunamo. Amersueruju. Suu. Taama, aana. Wow. Suu. Novembari aappaani ikkussimasoq, ja, 2021. Taava imaallaqqaasoq, naak aput. Taama allanilersimagit. Ja, suu. Immaqa soorlu apinaveersimasoq, ja, qanoq-una. Una soorlu amii sisoraatigigit. Ima anaanaga kalaallisuuliortarami. Taava una atortussaagamiuk meqqorissarnissaa taanna pinerullugu taava oqarluni. Sisoraatigisinnaavit? Qaa? Naa, taava. Sisoraatigeqattariarlugu amerissisorujussuanngorpoq. Meqqorissivoq. Taava tassa amerissaaniaraanni sisooqattaaginnarlugu. Suu. Ja. Ja. Kusanartorujunngortarpoq taava ila kalaallisuut ilusaanut aamma ilaasarami. Imaakkunik meqqutai. Nå, ja, taava soorlu ammut ingerlaarneri. Ja. Manissaasillugit ilaasoorlu. Suu. Ja. Taava ila. Ja. Taavami soorlu ilinnut una arlaannik oqaluttuarpa tassami soorlu illit kinaaninnut? Soorlu uanga misileraarusuinnaavillunga, aporfassalersorujussuunanga taamatut namminiussiseriinnarlugu taanna. Ja. Tassa illit una. Ja. Assut. Suu. Nuann. Ila. Sunaaffa aamma amerissaasoqartarpoq. Suu. Immaqa ukiorput uanga amerissaasussamik nujaasiuk. Sisoqarniaannaq. Ila. Taava takorloorsinnaavara amiugun sukkasoorujussuarmik sisoorsinnaasut. Suu. Wow. Ja. Naggataavat. Ja. Hej. Hej. Ikkussimavat 2020-mi. Suu. Januar, februar, marts, april. Maajimi. Fireani. Suu. Kinaluunniit? Aningalu. Aa, qatanngutsit. Suu. Aja. Susunngooq? Assilitittugut. Ilimagivara attaama assiliikkulasorujussuugamik kinitsinni. Taava assilitikkulasorujuullunga nalunagu uani kukaqorujugit, qangorujorujussuartara. Isaarutigajallunga. Ii, assilitittarsuarpasinnaavoq qungujussimavoq. Ii, suu. Ilikkarsimavaa qanoq. Taava aamma soorlu ilaa mikinitsinni. Soorlu mikisuulluta arlaannik piumasaqartarpugut. Ilaanni soorlu qialluta. Aa, taanna tassaanga. Ii. Imaluunniit soorlu arlaannik. Taava illit soorlu meeraallutit sulaarusuttarnikuuit? Guitari. Aa. Suu. Guitari taamani alissami soorlu meeraallutilli? Suu. Aa. Soorlu juullikkunni imaluunniit inuuissiuleruma guitari. Suu. Aa. Taava guitaritaarnikuuit? Suu. Ja. Nuann. Aamma qatannguteqarneq eqqaariaratsigu soorlu. Aamma maani soorlu qiasarnikuusut aqqaluartaarusullutik. Suu. Qassinik immaqa sisamat tallimat arfinillit. Aqqalutaarusullunga nukarliunikuugama taamanikkut. Taava uku angajulliit aninga taava aleqaqarluni ikioqatigiilaartarujussuusarami ilaanni persaatikkami qiaama, qiaama. Taava imaallugu. Uanga aamma aleqanngorusuppunga. Naa. Naa. Qiasarlunga. Ei, taamaammat pisaarput. Suu. Torsamiuna. Naa. Perusutaq pivaa. Ja. Ei. Naa. Taama naa. Okay. Tassa piumasaqarusukkaangassi qiaannartussaasut. Suu. Naa, niorsinngitsooranga. Nå, kisianni aamma apeqqutissaqarpunga kisianni quiartornit akisinnaavat. Aap. Nammineq, nammineq. Yes. Ilinnut tunngasoq, inuit nalusaat. Oqaluttuarisinnaaviuk? Yes. Yes. Taava uani qamagaallu. Ja. Inunnut tunngasoq. Aa, inuttut. Namminiussuseqarneq taanna immaqa annerpaavoq. Uanni sumiikkaluarumaluunniit namminiarujoorneq. Eqqarsarneq nuannarinermut uanga. Nipaarluarujoorlunga. Eqqarsaatit ingerlaterujoorlugit. Takorluukkat. Assigiinngitsullu. Inngerujoornerilluunniit ileqqukka assigiinngitsut, qanoq taasariaqarnerpoq. Namminiarujoorneq. Silarsuaqarneq, nipaarluulluni eqqarsorujoorneq. Inuit immaqa allaniit eqqumiigineqaraluarlutik kisianni taakku aporfiginagit. Namminiussuseqarneq. Ilaanni soorlu inngerujoorneq. Inuit oqaluttut tusarnaarujoorlugit eqqarsaatigalugillu taanna uanniittorujussuusarpoq. Aamma attaveqaannaavinngikkaluarluni inunnut. Isigisat, takusat, tusaasat. Eqqarsaatersorfigerujoorlugit itinerusumik. Ilikkagaqarfigalugit. Ja. Taakkunuupput uanni. Maammallu nalunngereerpaat. Kisianni uanniittorujuugami taanna. Suu. Soorlumi. Taakku. Mama. Ja. Mama. Arnaanngaarata marluulluta quiartarat. Salaamat. Naa. Kisianni tassa apeqqutinut. Qanoq taasarpaa? Eqqarsaatigivallaanngisassatsinnik. Joo. Pissaagut. Joo. Kisianni ikkungaatigaluta. Qanian. Okay. Uku tassaatigalugit. Ikkuallattumi iteraluaruit, sussagaluarpit? Iteruma taava ingerlaannaq suut soqarpa, suuppat. Atagiis takulaariarlugu imermik aallariarlunga. Ikkuallat puiffigeriarlugu imermik taava tullissaa qanoq pitsaanerusumik iliorsinnaavara. Eqqarsaatit sukkasuut. Suu, ila. Ja. Ja. Taavami kammalaatitillu. Angalassagaluarussi. Sumiikkissagaluarpisi? Uanga Alaskamikorsussagaluarpara. Aa, Alaska. Taava statueugaluaruit. Soorlu ila nalunngilarput New Yorkimi statue imaat. Ja. Taava illit statueugaluaruit qanoq ileqqassagaluarpit? Naa. Wow. Sumi taava imaannan, ila. Aa. Soorlu imaannan taava. Kakkapasilaarlutit. Ja. Ja. Aa, aamma. Naa. Taava naatitani mamarnarpaaq. Suua? Vinterrød. Vinterrød. Okay. Taava namminiussatsinni illit nammineq. Ja. Nuannarinerpaasat? Silarsuaqarsinnaaneq. Aa, nammineq silarsuaqarujoorsinnaallutit. Suu. Torrak. Ila. Nå, kisianni aajuku sumiiffissat. Kisianni aajuku, aamma aajuku imaattut. Ateq qassinik ukioqarpa? Aap. Taavalu sulerisuuva. Uani ataatsimi makitsissaagut tamatta. Aap. Una sumiiffik? Ja. Okay. Taava makereerutsigit, takoreerutsigit. Aap. Taava sumiiffissaq makissavarput. Okay. Takussavisiuk? Okay. Aa. Taava. Illit ukkuninnga makitsinna. Sumiissanersugut. Sumiikka? Nunaqarfik. Uu. Nunaqarfik. Naapittuusaaginnassaagit. Ja, ila. Hej. Hej. Ulapikkama, suliakka annertoorujussuusaramik. Aa. Ja. Nå. Illit sumukalerpit? Allaffinnukalertunga ilaassavit? Naa, uanga allaffissulertunga. Uanga ulapinnermut. Allattulaassavit suliassat annertuut. Aap, kisianni imaattoq, fem. Eqqaamavigit? Suut. Nassiutilaarumaarpat. Nassiunnikuuakka. Aa. Illarnanngilaq. Hej. Aa, takoqqikkumaarpara. Kisianni una imaattoq, 55-iliinnassannut, Taakku, nej, suliffiit. Illimmi sulerileravit? Naluara. Takusinnaanngilanga. Angalasut ingerlattussaavakka. Ippassaq una sinilluarsimanermut puigulaarakka, sulerissanerlu. Aap, ajunngilaq. Uanga allaffinukaannarpunga taamaappat. Marti takussaagut. Bye. Bye. Naluillu qanoq ateqarpusi. Ila. Marti. Oqarpit? Nå, jeg var Qanoq ateqarpit taava? Mala. Aa, Mala. Uanga Avia. Wow. Wow. Uanga allaffimmioq. Ila. Okay. Aamma sumiiffik? Ja. Aa, okay. Yes. Uanga nalunngilara sulerissanersoq. Aa, qassinik ukioqarpunga. Aa. Uanga piareeqqavunga, piareeqqavit? Ja, så. Yes, ullumikkut sila taamaalinerani maannarujoorpugut. Aajuna inuup naapitarput, apeqqusulaarsinnaavakkit? Suna pillugu? Maani manna sila qanoq inneranik. Torrak. Qanoq ateqarpit? Miilikka. Miilikka. Aa, qassinik ukioqarpit? 22. Aa, sumunnarpit? Ilinniarfinnut. Aa. Massakkut sila qanoq igaajuk? Aju. Aa, nuannaraajuk? Aa. Okay. Yes, tassa Miilikka ullumikkut ilagivarput, uanga ateqarpunga Christina, 31-nik ukioqarpunga, 37-ilissavarpunga. Kisianni taakku eqqartoreqanngilagut ila Miilikka. Inortuilerpunga. Aa, utaqatserpunga. Ajunngilaq, aa. Inortuinak, atuarluarina, ilinniarluarina. Aa. Ullumikkut tassa. Sila, ullumikkut qanoq inneranik apersugaasarput. Ima, apersugarput. Miilikka. Inna. Inortuilerpoq. Qangumita asuli inuttut misiligisaqattaarama. Oi. Nuann. Inuusuttut naggataani, inuusuttunut qanoq oqarusussinnaavat? Namminiussuseq pingaartikkakku assut uanga taanna, kinaagaluaruit, namminiussusit sorlanitsillugu, sikkertillugu, pingaartitat suuppat, pisariaqartitat suuppat. Taanna isummersorsinnaanera aamma. Aamma soorunami eqqaamanissaa taanna isummersorsinnaanermi isumaqatigiinngittoqarsinnaavoq aamma ajunngilaq. Taava taanna annerpaarlu una paaseqatigiissinnaaneq. Paaseqatigiittoqartuaannarsinnaavoq. Taakku. Isumaqatigiinngikkaluarluni. Suu. Torrak. Nå, qujanarsuaq apersulaarsinnaagakkit. Ja. Aajuna pissut. Ja, Yay! Wow. Puoqattassat. Nammat tagaasinnaavaa? Ota. Ui. Sukaannassu. Ui, ja. Nuann. Ja. Uku vindruer mamarivillaaqigit piniakkit. Qerititassat. Ila. Uanga ilillu qeritit. Ila. Qerititassat. Qerititassat allariarlugit. Suu. Suu. Ui. Nuann. Nuann. Ila. Qujanarujussuaq. Maja. Nuann. Ila. Bye. Bye. Ah, nå, okay, ja. Aap. Maja. Nå. Taava imaalinnassaaq. Assil. Qanortarana. Ilinnut. Uanga ima.